Witaj ludy oglądający, kontynuujemy naszą przygodę z ogarem, zwanym również Szarikiem. Zobaczymy, co czeka nas w tym jakże pysznym odcinku. Nadal mamy przyzwolenie na sianie bezpardonowej rzezi, z czego nieprzeciętnie się cieszę. Tak, mikrofon już normalny, niewyciszony. Shit. Była wieża? Nie ma wieży. Czy ktoś wam w to uwierzy? Gdzie? Ogar miśku. Twoje special skills. Dziękujemy. Zasuwaj misiek. Muszę wam powiedzieć moją skromną opinię, że im dalej w las, tym lepsze misje. Właściwie to im dalej w grę. A na trailerach było widać jakieś skakanie w przestrzeni kosmicznej, tak więc jest grubo, a może być grubiej. Choć ciężko to sobie wyobrazić. Na pierwszy rzut mózgiem. Ale dobra, zeżarłem płatki z witaminami, mam w sobie 8 witamin plus żelazo, możemy grać. Polecam wszystkim. W ogóle mleko jest zdrowe, trzeba być zdrowym, trzeba być zdrowym i silnym. Dobra, misiek. Kontakt, mówicie. A mnie to nie strach. Uhu! A cholera, drugi. I... Też chcę trochę się pobawić. A nie wszystko misiek, ogar, szarik. I proszę. Bez użycia wieżyczki, bez strat w zespole. Wszystko pięknie. I tak ma być. No, z uzbrojenia jestem zadowolony. Emmo się zawsze przydaje, nigdy nie pogardzimy. No, miśku, dawaj. Ej, czemu oni są niewidzialni nawet w pozycji Hab 8? Wyczuwam lekkie ziarno niesprawiedliwości. Ups. Misiek. Od razu lepiej. Dobra, teraz ja. Misiek niech se dychnie. Dychnie se teraz opy. Albo w sumie jak się masz nudzić. Nie nudź się. Nuda zabija na dłuższą metę. Zabezpiecz. No właśnie, mniej więcej to robię. Aż. Miśku. Nie powiem, przydałbyś się. Cholera. Panowie, błagam pomocy. I misiek w grze.
Opa! Była wieża, nie ma wieży! Któż wam dzisiaj w to uwierzy? Cholera! No dobra, 3 razy to już była przesada, tak? Cudów nie ma. Ale nie poddajemy się, jedziemy dalej. Arktyka, Rosja. Mikołaj wymyślił, kurwa, Norwegię. Przepraszam za wulgaryzmy, ale... Nie mam litości dla swojej głupoty. A jak mi się podkradł? No tylko, że misiek się może nie podkraść. A, wieżyczka na ciepło. Dobra. Też się troszkę postrzelam, bo ostatnio jestem marginalizowany. Właściwie to sam się nieźle marginalizuje. Wolę, żeby to wybuchło teraz, niż kiedy ja będę obok tego stał. Misiek. Aha, dobra, jak na niej są przeciwnicy, to... No, dobra. Nie chcę rakiet. No to troszkę widać bolesne działanie skryptów. Ale gdzie ich nie ma? Jep. Jep. Critical hit, skurczysyny. Troszkę się wysłużę naszym najlepszym przyjacielem człowieka. Pozwolę sobie. Ale kogoś spotą z nami jest, czyż nie? O! RPG w grze. Tacy mołnydyży. Już nie! Hehe. What? Ja widzę wieżyczka. Dobra. Klija? Niby to klija. A jednocześnie dalej strzelają. Dzieło dokonane? Ogarmiszku. Hilsa. Kuloodporne wory z piachem. Najnowocześniejsza broń III Rzeszy. Najnowocześniejsza, no. Czy mi się zdaje, czy ten karabin prześciomykowo nazwałem Sawem, kiedy jest to Stoner? Jeśli tak, to przepraszam wszystkich, którzy doznali bólu z tego powodu. Kajam się i przyznaję się do winy. I jestem. Jakie ładne teksturki, jaka ładna tesalacja, no. Direct 11. To po tośmy kupowali te karty po 1500 złotych.
Dobra, moja karta chyba tyle nigdy nie kosztowała. Czysto? Tak jakby. Holy mother of rocket. Grubiej być chyba nie mogło. No nie mogliście mieć małego taktycznego niuka, no. Mamy no to założyć ładunki, wy jesteście pewni tego? No okej. Taki ładny metaliczny dźwięk. Jaki kontakt? Co? O. No patrząc na to, zamontowaliśmy ten ładunek, to ja bym się wycofał. Dobra. Czopa z głowy. Mała wymiana ognia. Ogar, ogar. Cholera. O, zrobiliśmy małe zadanko. Dobra. Dobra, ale wybuch. Jak to pieprznie, to nas miecie z powierzchni Rosji, ziemi i wszystkiego innego. Warhound, ale ty weź ogar, szari, krzerusz, bo jak dupnie... Dobra. Ja zamknąłem drzwi, bo tak nie mogę. O kurwa. Ale wybuch miał być za minutę trochę i ponad. Gruby mi nie śmieszy to, ale okej. Ha! No misja. Okej. Poszło gładko, pysznie, smacznie, ładnie, dobrze. Efektownie i efektywnie. Wykorzystaj otwarte pole bitwy. Wy mnie będziecie uczyć, co mam wykorzystywać. Oni mnie! Ciekawe, co nas czeka dalej. Czy znowu zmienimy teatr działań z zimowej, białej i śnieżnej Rosji? O, cutscena. The sniper's keeping him pinned? No, the other one, the country kid. Oh, okay. Right. Thanks. So the sniper sees the chopper, and he just lines up the shot, right? All cool and shit. Takes the shot. Yeah. Bam! Oh. Nails the pilot. Oh, bullshit. Serious? First shot? No shit. First shot. I swear to God, right through the fucking canopy. Wow! That's so badass. Right? And the best part? The bird just rolls over and drops. Blam! Right on the enemy position. I mean, clears out You know, if I remember right, just like that one shot, insane. that was with an RPG. Yeah. You gonna tell them how it really went down? Nah. That version's better. I don't think anyone was expecting what you uncovered. That amount of military-grade hardware shouldn't have been a surprise, and that's got people worried. NSA, CIA, and DIA are swapping a lot of data right now, and a picture's emerging. Rogova's part of a hardline faction inside Russia called the Ravens Rock Druzhina. We're still working connections, but this thing runs deep. In the meantime, Langley says Ravens Rock is moving a top-grade system into the hands of some truly bad people. I'll tell you up front, this op is a bad idea. You know it, I know it, and we'll do it anyway. We'll be deep inside Russian territory with zero margin for error. Ops don't get any higher risk than this. But the risk this gear poses if it slips through is even greater. So let's make damn sure we do it the right way. Okej.
Miejsce Rosja. Czyżby nadal byliśmy w śnieżnym terytorium? You've got to see the battlefield. Co my tu mamy? Gogle noktowizyjne. NVGs give you a clear look under low light or obscured Coraz bliżej nam do sama Fischera. Staring at the sun with them on. The fewer Russian regulars you engage at close range, and the more your teammates know about your target selection, the better. Ramię snajperski powiadasz. Sniper rifle with an OTR sensor is the way to go here. No dobra. Ale to już w kolejnym odcinku. Będziemy się zbroić na kolejną misję. Wreszcie zobaczymy, w jakim tym razem przyjdzie działać w teatrze działań. Ale wiemy jedno, że będzie fajnie. Trzymajcie się.